Ang masang Purnachandra Jamatia Matai ni manggai semai tanggai sajawo khak rakhe poito naragai semai tanggai sajawo ang barat alambak ni bisingte khaja kerongno poito kubuite kharab momoi sajawo ang barat ni phan keplai te kathalai mungno khapang khulasa khlai hore pongnai anabok jak achok phan tipra samolok bai thangnai toljak hangkor kokjap nokni sari phang adong okra ni samungno bebak ni bagai keboni bekha koyawi eba kirima kuri khlaiwi eba baksano sajakma te baksano sajagya khlaiyawi eba kebono khorok sabai gedalui eba hoijagui samungno tanglak hangkor koksa nokni jari phang adong okra angui kerongni bisingti ano samung yapar jagmani eba ang saiman makhe a samungno tangpro kebo bai dadak sidak eba kok rekewi sajak glak. Thank you.